Save Rohingya! Save Rohingya in Arakan! Support Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide in Myanmar! Support Rohingya! We want freedom. Save humanity. Save Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Mothers. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop genocide. Save Rohingya. Save Muslims. Save humanity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá uggwá noiya mujahidor dol, ibár gurúfor nam óilde ANDF, Arakan National Defense Force. Ibá becá beci karjokori ham ókkol héçe decór bútore gorér, mumkin goríbo. Incállah, ibá onorár becá beci dua sár gurúf ibá. Rahim. All Rohingya Media Group or member. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli hoóre. Yar baade gat ekkán ocúk, foila cúrur maze duar arz bái ain. Ocúk óileyo no matibálla sai. Hotá hotár kissú fúnile no mati tái no fari, hámaha mata fore. Endilla hotá hín fúnile no mati tái no fari. Yián tukkar message zodi aiyé 2 minit 50 second fúno, onora yar age fúnno no fúni fari. Añí no foila motto fúni diya. Manúic ibár abas añí fakka fakki gorí manúic ibáre sini. Añí yar baade añí nam no hoir. Nam dile ótar fitina óibo. Na, añí fitina no sai. Baral ibá beci maincé ibáre siniba. E manúic cúa, yar age ibár koumore nila bout dhoilla bout dhoilla message ókkol dil de asé. Arzu óde uggwá no, sairgwá sairgwá arzu. En goródde, on goródde, noiya san uthí de, enti bel uthí de, noiya fo, en bout dhoilla bout dhoilla hotá message ókkol koumore dil de asé yar age. Ibár mate aró bout zon asé mati dil de. Te ehón to koum toba ói giyé goi. Koum toba de borbad ói giyé goi dur maze. Ibá amotto, eto bosór baade koum toba de borbad gorí baade dhoilla bodhoilla tonzim banai. Hé, ARSA ttu de asé nam bodoli diyóre Bangladeshi ARSA banailo. Yar baade Alliance Party hoi banailo. Yar baade bout dhoilla bodhoilla de party ókkol banaiyóre de asé. Hé, deikkiyo, koumore faida goríbar bajai hoggwá koum de asé baki accíl de Arkanor bútore, íno toba gorí diba lage. Hótom ói giyé goi. Onora bekkúne dehór zanor. Añí keno zari. Toi ya ahéritte aiyóre manúic ibá ki hoór, 2 minit 50 second message yiánor maze. Ibá ki hoór fúno. Ítara uggwá tonzim banaiye, decór bútore beci beci ham ókkol gorér bóle, beca beci ham ókkol gorér hoódde fúno, añí ende galára hoódde no fúno, onora fúno. Beci ham ókkol gorér, koume support goríbolla hoór, support no goilleyó, kiyamot zan modot no goilleyó onora support goró, en hoór. Tóile añí ekkán sual gorí de manúic ibáre, one namo no hoó, hamó beci gorér hoór. Koum toba ói baade iín one ki hoó dóijjo? Onottú nam geram bekkín fakka fakki gorí hoóiyoré, endilla hókkor jomat ibá en gorí hoó no accíl né? En gorí koumor muúntu zahér bahér gorí hoó no accíl né? Endilla zodi hoó dóile añí nize support goijjóm. Añí yar age wada goijjí, fura koumoré añí dawot diyum support goríbolla. Koumolla endilla hók halal sáte ham goródde óile. One kúli hoó na hotá? Naki furan háin ókkole nam bodoli diyóre, onora muúntu diyóre, ítara fisóttu tákiyóre koum hoggwá baki asé, ínore toba de borbad goríbolla saádde. Añáttu endilla lager. Añáttu endilla lager. Tuáñre muúntu di, yar age muúntu dil, tuáñr dile aró hoggwá dalal ókkol asé. Buijjó né? Te tuáñre muúntu diyóre, e furan koumor háin ókkol, koumor hún fiya ókkol, íne de asé nam bodoli dili party ókkol banai. Arkanor bútore accíl de ínore toba gorí félaiye, Rohingya. Ehón hoggwá basi roiyé de né, hotá gañi ínore hótom gorí féla saádde né. Te onora zibá tonzim banai hoór, hók halal sáte ham goródde óile, Allar kosom hoóidde, honikka no Allar, Allah pak zator kosom hoóidde, añí nize bazi sáñt diyum, zodi hók halal sáte ham goródde óile. Ar tuáñrttú kúliyóre partyr nam, manúic honnúa honnúa eçé nam hoó foribó, nam hoó foribó, zodi hoódde óile, añí nize support goijjum, nize zodi fari modot goijjum, fura koumoré dawot diyum, endilla hók halal sáte ham goródde óile. Ar hók halal sáte ham gorór hoódde ri, noiya gorí party zuronot diyóre party ba powerful óiyore, successful óiyore, koumor muúntu zate koumor ham goríbolla, ibár to support zolla aibó. Toi ehón boniyóre, ehón koumolla ham goró to, goríbo hoódde, gorí faribó hoódde yían biccác zade hotá né. Biccác zade hotá né, koume biccác goríbo né, añí nize to biccác no gorí. Ar tuñí manúic honnúa iín to fakka gorí, añí nize sini, koume yó sine. Tuáñra iín namozoli di diyóre, koumore suk bandi diyóre, ar ki goittó sar, koum fura giyé de no ni? Baki ki asé? Tuáñra ki goittó sar, tuáñra oinno oinno decor maze zaiyóre settle óiyore, koum decor bútore asé, endilla toba de borbad goríbolla no, yá namozoli di di. Hé? Iín ki goródde? Nam gorí ar hoó na, suror dhoilla, fiçóttu luwai rakíyore, gúa ladda luwai rakíyore, muúntu asé, ator hóijjo dodde koumore, tuñí nize gúa dola. Hé? Koume zuta loi nisi bisi no loite, koumor muúntu aiyóre tuáñra iín ki goródde iín kúliyore, ere honnúa honnúa asé tonzim or maze, manúic honné iín ham beci goijjó hoódde, to ekkán diyan ham dehái foribó koumore. Kiyólla faida deháile koum yían zam maribó de. Buijjó né? Añí nize zam maijjum yían, añí nize support goijjum. Koumore dawot diyum, hoiddé no ni? Tuáñra iín gorí gúa ladda, gúa ladda, hé? Fua giyórar de asé, gúa fua luwai giyórar, koumor muúntu ator buli hoiyóre, koumore fua dite sóddin no háribo hotá iín. Koumor muúntu zahér bahér hoói do, tuáñra honnúa honnúa, noiya gorí ki plan, ibálla group banó diba ki koumor asé no toba goríbolla, naki koumor bálai goríbolla, falana falana, yáni ita itara, ei gorí dehó koumor muúntu. Tuñí zibá nam dóijjo Suhél hoiyóre, añí buzí diba de, munafiki goríyore de asé ARSA-ttu neeliyore Abu, ya, Abu Anisar fúañti neelle de, neeliyore de asé APBn fulille miyai, tuáñr ARSA miyai, ore de asé Bangali ARSA bele miyai, ere koumore toba de borbad goijjé de aijja foijjonto, kempor maze de kotala deli goródde, e dai híbar dolor munafekor híbar, e Suhél laiba ne. Koumor muúntu kúliyore hoói do na. Tuñí moulana folana nam diyóre, lokob diyóre kiyólla Suhél hoói nam dór. Íba to hono moulana no. Íba to munafek Suhél no, ar koume sini de. Ar munafek Abu Anisha óile no koume sini de. Híine koumolla bálai goríba hoilé, koume híinore maribo na bái, añí nize to no mainnum. Tuñí gúa ladda fiçóttu luwai rakíyore de asé, ator fúañti diyóre koumore héndilla or hotá. Buijjó né? Koumor muúntu kúliyore hoói do na. Koum toba de borbad ói giyé goi de no ni, aró ki goittó sar koumore? Aró ki goittó sar? Koume Rohingya zuban loiyore tuáñre hoibar agottí. Koumor muúntu aiyóre nam garam cúndor gorí hoói do. Koumottú support gorá foille foribó, jane male modot gorá foille foribó. Arekbar hoóir, fura koume tuáñre zibáye 1 minit 50 sekend mesej diyé koumore, noiya areggúa party, dol uiththé buli hoiyóre Arkanor maze, zibáye mesej dór. Tuáñre koumor Rohingya zuban loiyóre buzái dibar agottí, tuñí zibár nam dóijjo, Moulana Suhél hoiyóre, íba uba ne, ARSA-ttu munafiki gorí neeli giyé de Abu Anisha de, Moulana Suhél hoódde, giyar munafekor de asé, cór munafekor de asé, tanzim ejja munafek, íba ne íba, koumor muúntu aiyóre, kúliyore hoói do, koume support gorá foille goríbo, zuta mara foille maribo. Lekin zuta maribar fúañti fúañti tuáñre yó zuta maribo, saiyó. Buijjó né? Koum toba borbad gorí félaiyó. Baade aiyóre fitina abbotto íba noiya ki plan loi diba. Ar íbar fisé hon hon manúic asé hoddin, fura Rohingyar zin háin ókkol asé, Rohingyar hún fiye din manúic ín ne. Kúliyore koumor muúntu aiyóre hoói do. Ar golottú táiyore endilla de asé, endilla mesej ín koumore no diyó. Koume Rohingya zuban loi hoilé tuáñttú fúinte gom no laibo ante. Ó manúic, tuáñre hoóidde 2 minit 50 sekend mesej diyé de koumore íbare hoóidde, íbare hoóidde, buijjó né? Matite beci mone no hoór né? Tuáñra hámaha mata boóut diya. Koum toba borbad gorí félaiyó. Buijjó né? Tuáñra oinno decót maze zaiyóre settle ói baade, hoggúa Rohingya baki óiye de ínoré kiyólla toba goríbolla, eto dhoilla bodhoilla party nam diyóre, mesej ókkol dibóre koumor muúntu. Koumor hamor maze koume ki gorá foribó, ín koume zane. Tuáñrar dilla háinottú koume, háin ókkolottu koumore dawot diya no foribó, koumore buzái diya no foribó, koumore dehái diya no foribó. Koume fakka gorí zane, koume keéngorí koum basi faribó, keéngorí koume hók faibó de yián. Buijjó? Allar laánot tuáñrar uore. Koume Rohingya zubanor, Rohingya zuban loi buzái dibar agottú Rohingya zuban hoilé buzor. Rohingya zuban loi tuáñrare buzái dibar agottú tuáñra koumor muúntu aiyóre cúndor gorí buzái do. Suhéilla hoódde íba honnúa. Ar tuáñr tonzimor fisóttu honnúa honnúa, buzé de manúic, kabel manúic asé hoódde ín honnúa honnúa. Zahér gorí cúndor gorí kúle am hoói do. Koumottú support gorá foille foribó, zuta mara foille maribó. Assalamu alaikum. Aró Mog bagi AA ziyán Butidong Township asé, yíanor atorafór Ruáingaré modot goróban gorí goríyoré, duniyar muúntu tarár jenosaidoré lukai rakíyoré, añárar Ruáingaré otín manúic bála dháfan gorí becá-becí maradóra gorédde ennán Moundú Butidongottú kessú Ruáingaye kemot asé dé maincóre hóbor gán zanaiyé. Mog bagi AA ar Bormar zalem military larár bahana ektiyar gorí ziyán Butidong Township asé, yíanor Ruáingaré hótom gorónor fore, 2 mac fore abar Mondu townor ziín Ruáingar fara asé, iínot Mog bagi ar Bormar zalem militari loráir dormiyanore dhoóñr dhoóñr hás hátiyar estemal gorónor zoriya házar házar Ruáingar zan hári giyé dé yíanot añára duniyaittú beggúne bisargán saidde, onorá bisargán soódde né? Aró híndilla 5 tarík Ogost 2024-or dinor thaimor mazé 10,000 lóti Ruáinga Bangladecór mazé zanoré basaibólla aájar goddé thaimor mazé ziyán Borma ar Bangladecór bodhar asé, yíanot Mog bagi ye dron loi hámla gorónor zoriya approximately 300 Ruáinga zan hári giyé dé yíanor bisargán añára duniyaittú sair. Onorá soónne? Aró ki Naf doriya asé yíanor mazé cót cót Ruáingar maiyafuain, morotfuain mariyóre dhufái diyé dé yíanor bisar añára duniyaittú saidde. Onorá soónne? Aró ziín niki maiyafuain, morotfuain mora lac ókkol doriyar mazé faiyé, híndin postmortem diyé dé thaimor mazé daktor ókkole maiyafua híndinore rape goijjé yían Ruáingaré cíkar goijjé. Yíanolla bóli añára maa bóinainnoré ziín zulúm gorí mari félaiye, yíanor bisar añára OIC, ICJ, International Court of Justice, zedún human rights worker asé, iínottún añára Bormar zalem militari ar terrorist ella e bisargán saidde. Onorá soónne? Aró ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore ziín Bangladecót asé dé Ruáinga asé, iíne Bormar zalem militari ar Mog bagi ye Ruáingaré zulúm gorédde iín dekíyore añárar sukór faní ar rakí nofaríyore añára demonstration ibá Bangladecór refugee kempottún duniyaré zanaidde. Ar onorá beggúne Mog bagi ella duniyaittún bisargán saibólla onorá beggúne tíya óiyo né? Aró Mog bagi ye ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore Mog bagir kessú midiya asé dé, zendilla niki Western News, ar uggwá 11 News, DMG Development Media Group, DNA Border News Agency English Edition, Nagarjuna News Media, e fañswá, sairwá iínottún Ruáingaré mari baade dó Mog bagi ye Ruáingaré no mare buli duniyar muúntu cíkar gorédde yían añára accept no gorí. Ar midiyar iínottúno, e midiyar iínor against añárattún ar duniyar maincóttún action loibólla añára duniyagánore bisargán dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.